Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan bersemangat. Di video kali ini kita akan membahas bagaimana cara menyatakan sebuah rencana menggunakan be going to, want to, hope to, and plan to. Now, when we talk about plans, normally we use present continuous. Rumusnya seperti ini, subject plus to be plus verb ing. Seperti kita ketahui, jika kita menggunakan subject pronoun seperti I, maka to be yang kita gunakan adalah am, ya. Jika kita menggunakan subject plural seperti you, they, we, maka to be yang kita gunakan adalah are. Dan untuk subject singular he, she, it, to be yang kita gunakan adalah is, ya. Lalu jangan lupa, jika kita menggunakan to be, maka kata kerja yang kita gunakan harus ditambahkan dengan akhiran ing. Let's see the example. The boss is holding a meeting next Thursday. Bos tersebut akan mengadakan sebuah rapat hari Kamis depan. Oke, jadi ini kita lihat ada subjeknya, karena subjeknya satu orang. Jadi kita gunakan to be is sebagai penanda to be untuk subjek singular. Lalu kata kerja hold kita tambahkan ing menjadi holding. Right. The second choice, we can also use future tense like be going to. Masih dengan to be, ya. Di sini subject plus to be plus going to plus verb 1. Perhatikan kata kerjanya di sini dalam bentuk verb 1, sementara going to di sini bermakna akan dalam bahasa Indonesia. Contoh, the boss is going to check the weekly report. The boss tersebut akan memeriksa laporan mingguan. Oke, jadi kata kerjanya verb 1 ini tidak ditambah apa-apa seperti check. Seperti ini aja, tidak boleh ditambah akhiran apa-apa. Dan yang ketiga, we can use some vocabulary like plan, berencana untuk, when, want to, berkeinginan untuk, intend to, bermaksud untuk, atau hope to, berharap untuk. Ini bisa dipakai karena dia make sense dengan apa yang ingin kita gambarkan untuk terjadi di depan. Contoh, kalau kita pakai plan to, berarti polanya nanti subject plus the verb, lalu to, lalu diikuti oleh kata kerja bentuk pertama. Let's see the example. The boss plans to have a party this weekend, ya, this weekend. Jadi bos tersebut berencana untuk mengadakan sebuah pesta akhir pekan ini. Oke, sudah bisa dilihat ketiga alternatif ini bisa dipakai ketika kita sudah memiliki gambaran tentang apa yang akan dilakukan in near future or in sometimes in the future. Oke, kita lanjut ke listening exercise, guys. In this listening, you are going to listen a phone call. Tadi ada percakapan di telepon. Percakapan si Ben yang merupakan sebuah safety officer di atas sebuah oil rig. Oil rig ini tempat menambang minyak, ya. So what is the purpose of the call? There are some options here. Opsinya adalah to discuss safety rules atau to talk about strong wind, membicarakan tentang angin yang kencang, atau to arrange a meeting. So after you listen to the audio, I want you to choose one of the purpose of the call. Sekarang kita dengarkan audionya bersama-sama. Unit 2, Recording 6. Hello, deck crew. Tor speaking. Oh, hi, Tor. This is Ben. How's it going? Not bad, but this strong wind is a problem for the cranes. Anyway, what can I do for you? I want to hold a meeting for the deck crew sometime soon. Okay, what's the meeting going to be about? I'm going to tell them about the new safety rules for crane operators. Okay, that's fine. When are you having the meeting? How about 3 o'clock next Thursday? Yeah, that's great. 3 o'clock next Thursday. See you then, bye. Cheers. Bye. Okay, now you have listened to the audio and you have find your answer. Nah, sekarang you need to listen the phone call again. Dengarkan lagi
and complete these notes. Lengkapi catatan berikut ini. Kapan, waktu, hari, waktu, jamnya, lalu participation. Okay, you can listen again and again sebanyak yang dibutuhkan. Oke, kita lanjut. Berikutnya juga ada agenda. Agenda itu maksudnya kegiatannya apa, gitu ya. Berikutnya masih di listening activity. You're going to listen the conversation between Tone and Ben again and fill in the gaps. Kali ini kita akan memberikan Anda satu percakapan utuh ya mengenai antara si Tone dan si Ben. Silahkan dengarkan lagi lalu diisi gaps atau blanks yang ada dari nomor 1 sampai nomor 4. So let's listen again. Unit 2, Recording 6. Hello, deck crew. Tor speaking. Oh, hi, Tor. This is Ben. How's it going? Not bad, but this strong wind is a problem for the cranes. Anyway, what can I do for you? I want to hold a meeting for the deck crew sometime soon. Okay, what's the meeting going to be about? I'm going to tell them about the new safety rules for crane operators. Okay, that's fine. When are you having the meeting? How about 3 o'clock next Thursday? Yeah, that's great. 3 o'clock next Thursday. See you then. Bye. Cheers. Bye. Oke, kalau sudah dapat jawabannya, nanti jawabannya saja ditulis di lembar assignmentnya di iLearn ya. Sekarang kita ke slide berikutnya. Nah, pretend that you are Ben, seolah-olah Anda sekarang menjadi Ben, and I'm gonna give you this timetable. Ini adalah jadwal Anda untuk minggu ini, and later on you need to explain about your plans. Ini jadwalnya. Jadi hari Senin depan jam 9.30 you are going to meet safety manager bagian keamanan to discuss safety report. Oke, ini tujuan dari pertemuan tersebut. Di jam 14.00 you are going to take a helicopter to HQ to meet the company manager, untuk bertemu dengan manajer perusahaan. Sementara di hari Selasa on Tuesday at 12 AM you are going to write new safety rules for cranes. Nanti jam 12 ini kamu akan menuliskan peraturan-peraturan baru tentang peraturan keamanan baru gitu ya untuk penggunaan cranes di oil rig tentunya. Berikutnya on Wednesday at 8 you plan to inspect fire exits. Kamu berencana untuk memeriksa ini pintu darurat kebakaran. And then at 10, okay, you want to run the fire drill. Kamu ingin menjalankan simulasi kebakaran. And then at 14 ini at 2 ya, sekitar 2 PM you are going to visit North Platform to discuss new safety rules with the manager. Lanjut hari Thursday-nya day off, artinya cuti, tidak ada kegiatan, libur. On Friday at 9:30, okay. Now you plan to write reports about your visit to North Platform. Ini kan tadi ke North Platform ya hari Rabu. Lalu hari Friday-nya kamu berencana untuk menuliskan laporan tentang kunjungan tersebut. Dan jam 2 at 2 PM you are going to inspect the subsea safety equipment. Nah, sekarang tugasnya adalah menuliskan cerita atau penjelasan Anda seperti yang saya uraikan tadi, but in written form, tapi dalam bentuk tertulis seperti ini. On Monday, jangan lupa pakai on karena ini nama hari. I'm meeting, ini pakai present continuous ya. I'm meeting the safety manager. Lalu and you and the safety manager, so we are going to discuss the safety report, okay, and so on until Friday.
Begitu seterusnya, itu yang Ben. You pretend to be Ben. Now this one is the real you. What things do you have to do this week? Do you have any plan this week? Maybe this week, ini udah akhir pekan misalnya, you need to start from Monday, next Monday ya. So you need to make a list, start from Monday, and then work out a timetable for doing them. Jadi tuliskan timetable seperti ketika Ben bikin timetable tadi. And you need to talk about your plan in a conversation. Kalau tadi dalam statement, now you are going to talk about your plan in a conversation, but the conversation must be between you and your siblings or one of the member in your family. Okay, that's all for today's meeting. It's short enough, right? And thank you for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.